Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 25 Me 2021. Nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Proze leksplwatasyon kannel i premye ki gouvernman i lanse dan kad son progranm pour eksplwat bann resours natirel pour benefis ekonomik pei. In estimen ki sa bann drog ki'n ganny sezi letan bato gard lakot ti entersepte en bato lapes resaman i lavaler anviron 20 milyon roupi. Dan Lasanble ozordi, Jenny Letourdie in pret serman konman nouvo manm pour parti Linyon Demokratik Seselwa. Lasanble in kondann sa video ki ti ape sirkile ki montre zanfan pe fer aksyon endesan e Minis pour Lasante ti pe reponn kestyon lo COVID. Prezidan Ramkalawan in akey anbasader Lazorzi pour Sesel State House e diskit size korperasyon. Nou vwar bann detay aprezan. Bann envestiser potansyel dan lendistri kannel pe ganny envite pour vin devan pour partisip dan en progranm ki gouvernman in lanse pour fer reviv sa lendistri ki ti tre enportan dan lepase. Pandan en konferans lapres apremidi, Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, Devika Vidot, ti dir ki gouvernman pou met later a dispozisyon bann envestiser e zot pe ganny ankouraze pour fer sirtou bann prodwi valer azoute parey delwil kannel. Minis Vidot ti akonpannyen par reprezantan Minister Departman Lanvironnman e Departman Later ki osi bann partner kle dan sa proze. Se apre bokou resers lo lendistri kannel lokal e son potansyel lo marse lokal e enternasyonal ki Minister pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri ansanm avek son bann partner i dir ki zot in swazir kannel konman sa premye prodwi pour zot promot son lenvestisman. Minis Devika Vidot i dir ki deza i annan sis a set envestiser ki dan biznes kannel, me selman enn ki pli aktiv. Later ki gouvernman pou met a dispozisyon bann envestiser i trouve dan bann park nasyonal. Laplipar sa bann propriyete pou lo Mahé, eksepte pour enn lo Praslin. Se dan loptik ede redwir nou depandans lo sekter touris ki mon minister pe travay lo en progranm diversifikasyon pour nou lekonomi. Enn bann lobzektif stratezik se logmantasyon reveni pour nou pei atraver ogmantasyon prodiksyon lokal pour leksportasyon e rediksyon lo lenportasyon. Dan en progranm global, nou pe travay anver revwar bann resours ki trouve lokalman, promot zot transformasyon dan bann prodwi valer azoute pour ki nou kapab valoriz sa bann resours e promot zot leksportasyon. Dan sa fason, nou kapab redwir demann pour deviz etranzer e atraver leksportasyon, ogmant lakantite deviz ki pe antre dan pei. Byensir, gouvernman napa lentansyon pour antre dan prodiksyon kannel ou menm bann prodwi kannel direkteman, me nou lentansyon se pour fasilit devlopman bann biznes dan sa sekter. Madanm Vidot i dir ki bann envestiser pou annan kat opsyon pour ganny kannel. Opsyon nimero 1, se idantifikasyon later dan bann park nasyonal ki'n deza ganny fer, e sa bann morso later pou ganny met a dispozisyon bann biznes ki enterese pour retir kannel e transform li dan bann prodwi valer azoute. Pour sa opsyon, bann teren fini ganny idantifye e zot pou ganny met a dispozisyon bann ki enterese atraver en tender. Prosedir pour sa tender pe ganny finalize avek Procurement Oversight Unit, POU, e byento pou ganny pibliye. Opsyon nimero 2, Minister Later pe kontinyen idantifye bann lezot teren kot zot annan bann proze devlopman tel parey Land Bank, ouswa bann lezot proze lenfrastriktir kot i annan sifizaman kannel, e sa bann teren ava ganny met a dispozisyon sa ki enterese on a first come, lo en baz first come, first serve. Trwazyenm opsyon, apre ki sa bann teren ki'n ganny mansyonnen dan sa premye de opsyon in ganny idantifye, i pou osi posib anba sa trwazyenm opsyon pour ki en endividi ki idantifye lezot teren ki propriyete Leta, i santi ki i annan sifizaman kannel lo la. Si i enterese, sa dimoun i kapab fer en demann pour ganny akse avek sa teren. Dan sa lenstans, sa endividi pou bezwen fer son prop resers lo verifye si vreman sa propriyete i anrezistre anba gouvernman. Sa i kapab fer kot Registrar of Companies, kot Rezistrar Later, e soumet son demann formel avek sa sertifika ki'n idantifye sa, met sa later. Katriyenm opsyon, i osi annan bann propriyete. La nou pe koz bann propriyete prive ki annan kannel lo la. Dan sa ka, tou i depan lo sa propriyeter li menm pour deside si i anvi eksplwat sa resours li menm, ouswa pas avek en lot dimoun atraver zot lagreman prive. Gouvernman i oule lans en lapel avek bann propriyeter prive pour antre dan lagreman e donn akse lo zot later bann ki enterese. E pour sa, gouvernman i pou la pour donn tou sipor ki neseser. Bann envestiser pe osi ganny ankouraze pour vin avek bann metod inovativ pour prodwi kannel. Nou'n fer bann resers en pe global atraver Departman Komers, kot nou'n idantifye bann diferan marse kot i annan, tel ki Lanmerik, Lenn, Lalmanny, Pakistan, ki zot pe rod, e sa mon pe koz bann pli gro marse sa, zot pe rod toulede kannel lekors e son delwil esansyel, son lesans. Nou osi dan larezyon, i annan SADC, COMESA, i annan bann marse, bann lentere laba kot i ase gran, Sid Afrik, pour lekors kannel, apepre 3 milyon dolar par an. E son marse SADC li menm pour delwil, pour son lesans, i anviron 1.2, 1 bilyon dolar par an. Zis dan SADC, Sid Afrik, sorry. Tanzania i osi dan 127 milyon dolar. Bon, i annan bann resers ki nou'n fer global, ki nou pou prezant avek bann dimoun ki enterese pour zot. Me penetrasyon sa marse, sa pou depan lo sa bann dimoun ki zot pou idantifye kote ki fezab pour zot e ki pli enteresan pour zot, dapre zot bann negosyasyon ki zot a fer. Nou pou retourn lo sa konferans lapres dan News Extra Vandredi le 28 Me. Lapolis in raporte ki tes preliminer in determinen ki sibstans ki ti dan en pake sispe ki lekipaz abor bato lapes Baba Ali ti esey zet dan lanmer i drog kontrole, hashish ek eroin, estimen pour en valer 20 milyon roupi Sesel. Sa trwa Seselwa avek kat Endonezyen ki'n ganny arete lo sa bato lapes Dimans swar in pas devan Lakour Siprenm yer apremidi, kot zot in ganny rimann pour 14 zour. Sa set endividi pe ganny prosekite pour lofans trafik, lenportasyon, osi byen ki pour konplote pour lenportasyon e trafik drog kontrole. Lapolis i dir ki lanket dan sa ka i kontinyen. Touzour dan en kominike, lapolis in osi raporte ki sa 22 Pakistane ki ti abor sa de dav ki ti ganny entersepte dan zone ekonomik eksklizif Sesel lo soupsyon lapes ilegal i aprezan lib. Sa 22 Pakistane ki ti pe ganny rimann ti repas ankour yer e zot ti ganny large san okenn kondisyon. Jenny Letourdie in pret serman konman nouvo manm Lasanble Nasyonal pour Parti Linyon Demokratik Seselwa. Bomaten, Speaker Roger Mancienne ti akeyir Madanm Letourdie ki'n ranplas MNA Clive Roucou. I, Thérèse Jenny Letourdie, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution of Seychelles and that I will preserve, protect and defend the Constitution of Seychelles. So help me God. Manmzel Letourdie, letan i ti pe pret serman pandan premye sesyon pour dezyenm term Lasanble Nasyonal, dan prezans Speaker Roger Mancienne, Clerk e lezot manm Lasanble Nasyonal. Manmzel Letourdie i konmans en dezyenm term konman manm proporsyonnel pour LDS dan sa setyenm Lasanble. I ranplas Msye Clive Roucou ki'n la depi Oktob 2020. Speaker Mancienne i akeyir Manmzel Letourdie e remersye Msye Roucou pour son servis. Mersi e byenveni Onorab Letourdie dan nou Lasanble. Mon remersye Onorab Roucou pour son travay ki'n fer avek nou e mon swet Onorab Letourdie en bon sezour dan nou Lasanble. Bann dirizan dan Lasanble Nasyonal in kondann konteni en video ki pe sirkile lo rezo sosyal kot bann zanfan i enplike dan aksyon endesan. Bomaten, dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, e dirizan zafer gouvernman dan Lasanble, Bernard Georges, ti zwenn ansanm pour eksprim zot dezapwentman avek bann tel aksyon. Zot pe demande ki lotorite konsernen i pran aksyon neseser kont bann endividi ki responsab. I inakseptab dan okenn ka, okenn endividi ki li i annan, si ou le, kontrol moral lo en lot endividi, sirtou enn ki pli zenn ki li, pour servi sa loportinite pour filmen en tel aksyon. Mr Speaker, mon le demann Lasanble ansanm pour nou kondann sa, e mon demann Lasanble pour fer tou sa ki pou posib pour nou asire ki bann lotorite konsernen i fer zot lenvestigasyon pli aprofondi dan sa size. Alor mon ti a kontan pran menm laliny ki tou bann lazans in pran, Mr Speaker, menm laliny ki Onorab Pillay avek son lekip in pran, pour nou kondann sa aksyon ki'n arive dan nou pei. E nou swete, e mwan mon pe swete ki tou bann lazans konsernen, zot vwar sa ki koupab e ganny anmennen devan lazistis. Lorganizasyon non-gouvernmantal WASO in osi kondann sa lensidan kot en video pe montre zanfan pe ganny abize. WASO pe egzize ki fodre napa okenn tolerans anver sa bann aksyon ki in dekrir koman abominab kont madanm, zenn fiy, garson e zenn dimoun an zeneral. Sa deklarasyon i fer remarke ki zanfan i feb e zot pa kapab defann zot lekor kont sa bann atrosite, e ler zot ganny abize, sa i detri nou repitasyon e nou sosyete an zeneral. WASO i azoute ki sa lensidan ki'n arive tou dernyerman i en lokazyon pour met lanfaz lo fason ki paran i devret azir. Sa i a permet paran konnen kwa ki arive avek zanfan ler zot kot lekol oubyen ler zot pa dan lakour. E sa lorganizasyon in demann tou paran pour fer en legzamenn konsyans pour vwar si endirekteman zot pa responsab zot menm pour labi kont zot zanfan. E in demann avek tou bann lorganizasyon konsernen avek byennet zanfan pour met zefor ansanm pour met en lafen avek labi zanfan dan nou pei. Gouvernman pou kontinyen avek proze lakaz pour asiste dimoun mwen fortinen. Sepandan, bann proze ki pankor finalize, gouvernman pa pou kontinyen pour rezon bidzeter. Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, ti anonse apremidi ler i ti pe reponn kestyon manm pour distrik Glacis, Regina Esparon, lo prosedir pour asiste dimoun ki mwen kapab anba progranm lakaz gouvernman. Progranm lakaz pour dimoun mwen fortinen ki ti pe ganny zere par Lazans pour Proteksyon Sosyal ti pli boner sa lannen transfer avek Minister responsab pour lakaz. Depi sa in arive, in annan serten travay ki pe ganny fer pour reviz sa progranm. Manm Lasanble pour Glacis, Regina Esparon, ti anvi konnen ki mannyer gouvernman pou evalye bann aplikasyon anba sa progranm lakaz e osi sanzman dan striktir sa progranm ki pou fer bann prosedir pli fasil pour kliyan. E en lodit konplet pe ganny fer par Minister Finans, Biro Loditer Entern dan gouvernman, spesifikman lo sa proze lasistans lakaz pour bann dimoun vilnerab ki nou pe koz lo la. Sa legzersis pe analiz koman sa progranm ti ganny zere dan lepase. Gouvernman pa pe kapab kontinyen avek sa bann proze dan menm fason ki oparavan. Bann proze lakaz anba sa progranm ki pou kontinyen, i selman bann proze ki ti deza anba konstriksyon. Me pour lezot proze ki enkli bann ki ankor pe ganny konsevwar e lo tender, bann ki ankor lo papye, gouvernman pa pou kontinyen akoz rezon finansyel. Dan group kategori nimero 1, ki deza kontrakter in konmans louvraz konstriksyon lo site, nou napa swa, nou bezwen kontinyen sa bann proze, fini zot, e Departman Lenfrastriktir oubyen Departman Gouvernman Lokal i angaze pour fer bann proze bouze e konplete o pli vit posib. Pour nouvo ka, eski ou Minister pou entertain nouvo ka oubyen i pou annan en stop la pour esper clear sa ki ti deza la, apre pour pran bann nouvo ka? Mersi, Mr Speaker. Lo nouvo ka, parey mon'n fer resorti dan mon repons, tou bann nouvo ka i lo pause, tousala i lo pending pour nou etabli polisi epi nou a kapab adres bann nouvo ka dan en fason dapre nouvo polisi. Minis pour Lasante i dir ki bann ka COVID pe reelman diminyen. Minis Peggy Vidot i azoute ki sa i pa akoz ki minister pe fer mwens tes rapid. I ti pe reponn en kestyon dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, lo sa size dan Lasanble Nasyonal. Akoz ki lasante, ki lakantite rapid test in ganny diminyen, e eski se sa ki pe fer ki lakantite ka COVID-19 ki pe ganny raporte pe desann? Repons kourt pour sa premye kestyon se non. Sa bes dan bann ka i pa akoz nou pe fer mwens tes, me plito akoz bann ka pe reelman desann. I annan de kalite rapid test. Mon prezimen ki Onorab pe fer referans avek tes antigen. Dapre stratezi teste ki Lasante Piblik in met an plas, letan en dimoun i prezant kot en sant lasante avek sentonm, e ki son bann sentonm i resanble ki sa dimoun i kapab ganny COVID, en tes rapid pour antizen i ganny fer. Si sa tes i negativ, en esantiyon pour fer en tes PCR i ganny pran e en tes i ganny anvoye kot laboratwar. En tes rapid pour antigen i permet lasante izol sa dimoun pli vit posib e tir li an sirkilasyon pour ede kas sa lasenn transmisyon. Minister Lasante pe revwar bann prosedir dan laboratwar lasante piblik. Sa i parmi bann rezon ki direkter sa laboratwar in ganny demande pour pran son konze. Minis Vidot i dir ki sa revi i swiv konsern sorti kot manm piblik e menm viziter. Dimoun in menm konmans kestyonn kredibilite nou rezilta, akoz zot dir ler zot in ganny rezilta pozitiv en landrwa kot nou, zot in ale, zot ganny rezilta negativ en lot landrwa. Zot in eksprim serten mekontantman avek letan ki nou pran pour donn zot en rezilta. E sa bann konsern in ganny fer parmi nou popilasyon, osi byen ki serten viziter ki'n vin dan nou pei. Alor, konman en antite avek responsabilite, e swivan tou sa bann konsern, nou'n vwar li neseser pour nou fer en revi dan nou prosedir laboratwar. Sa revi pe ganny fer dan en fason profesyonnel par de eksper endepandan. Pour asire ki sa revi i ganny fer totalman lib e endepandan, direkter laboratwar in ganny demande pour pran son konze pandan peryod ki sa revi i a ganny fer, ki kapab fer de trwa semenn. Atraver sa revi, nou ekspekte ki nou pou war bann pratik ki bon e ki nou ti a kontan ranforsi. Me nou ekspekte si i annan okenn defi, okenn weaknesses, i ava osi montre nou kote ki nou bezwen ranforsi, amelyore e met an plas sistenm ki nou bezwen pour fer ki nou laboratwar i vin kredib e ki i osi tenir en serten repitasyon. Akoz ler nou regarde, se sa laboratwar ki annan manda pour regle tou lezot laboratwar ki pe ganny formen isi Sesel. Bann ka mwayenn COVID-19 in ozordi desann sorti 324 le 9 sa mwan pour vin 154 Mardi pase. Minis Vidot ti donn sa sif letan i ti pe reponn kestyon manm proporsyonnel LDS, Rosie Bistoquet, dan Lasanble bomaten. Kestyon ti lo kwa ki ti fer bann ka monte si vit, ki bann mezir ki'n fer sa sif diminyen e ki bann mezir kontinyel pour asire ki sa sif i kontinyen desann. In donn plizyer rezon ki'n kapab fer bann sif monte, tel ki redwir bann restriksyon e dimoun ki pa'n swiv bann regilasyon lasante, tandis ki restriksyon ki'n ganny reenpoze e progranm vaksen ki pe kontinyen pe ede fer bann sif desann. Konsernan bann mezir ki kapab pran alavenir, minister i dir pe etidye avek lezot partener si i nesesit donn en trwazyenm doz vaksen e osi posibilite en vaksen pour bann dimoun ziska 18 an. I tre enportan pour popilasyon rekonnet ki pa zis mezir ki Minister Lasante i met an plas ki pou fer sif desann, oubyen met sa lepidemi anba kontrol. Leksperyans i montre partou dan lemonn ki se kan en pei i travay dan linite e korperasyon son bann sitwayen ki bann lepidemi i ganny met anba kontrol pli vit. Minister Lasante i pou donn gidans e met regilasyon an plas, me si dimoun pa swiv e napa enforcement sa bann regilasyon, bann mezir pa pou efektif. Nou vwar pour nou menm ki mannyer serten kous nou popilasyon in azir dan diferan letan kont sa bann mezir ki nou'n mete, bann regroupman ki'n annan, bann parti ki'n annan. Me par kont, nou kontan konnen e nou kontan vwar ki lamazorite dimoun in swiv sa bann mezir. Konman Minister Lasante, nou pou kontinyen pour donn bann bon konsey e gidans, tout an prenan kont ki lasante ek lavi sitwayen ek lekonomi nou pei i bezwen ganny proteze. Nou pe fer byento en letid pour nou vwar ki kantite iminite dimoun i annan dan pei, e sa i ava ed nou, sa bann lenformasyon, pour nou adopte diferan polisi pour nou pli byen kapab mannye sa lepidemi. Nou pe revwar e nou pe diskit avek bann diferan eksper dan lezot pei, anmenmtan ki WHO, pour etidye si i annan nesesite pour donn en trwazyenm doz, ousinon en booster dose parey i ganny souvan koz lo la. Bomaten dimoun in koz lo konman nou pe protez sa kous popilasyon ki nou pa ankor donn vaksen, akoz nou konnen pour dir vaksen i kle. Nou'n vwar pour dir vaksen pour adolesan 12 an a 16 an, swa 18 an, in ganny sorti, in ganny aprouve par serten pei. E nou pe fer demars nou osi pour nou vwar ki mannyer nou kapab ganny sa vaksen ki mainly an se moman Pfizer, pour bann adolesan isi. E nou pe regard tou posibilite kapab entrodwir sa kan sa i ava posib. Plis lesanz dan domenn ledikasyon i kolaborasyon prensipal ki Leta Georgia i annan lentansyon ranforsi avek Sesel. Zisteman, fason pour ranforsi relasyon bilateral ant le de pei in topik diskisyon ki anbasader Georgia pour Sesel, Zurab Dvalishvili, in annan avek Prezidan Wavel Ramkalawan bomaten State House. Osi prezan ti Minis responsab pour Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde. Anbasader Dvalishvili in dir ki enportan pour kontinyen ranforsi sa bon relasyon ant le de pei, vi ki Sesel ek Georgia i partaz bokou lentere, sirtou dan tourizm. I met His Excellency when he was leader of opposition in 2019 and was excited to meet him again, you know. Our main discussion was about bilateral relations between Seychelles and Georgia, because we both are small countries, we need each other's support in international organizations. We are similar countries. I mean, tourism is one of the main our issues. So the main cooperation we could be in educational field, you know, giving fellowships to Seychelles students so that they can get education in Georgia, in medical sphere, in technical issues and so on. Lanbasader Georgia pour Sesel ti osi rankontre Minis responsab pour Transpor, Anthony Derjacques, kot zot in koz lo bann lesanz korperasyon ki kapab annan ant le de pei. Minis Derjacques in osi rankontre O Komiser Sri Lanka pour Sesel, kot la ankor zot in koz lo kwa ki zot kapab abouti dan kad korperasyon ant le de pei. Dan sa rankont, Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, ti ganny loportinite pour etablir bann priyorite dan sekter transpor. in dir ki akreditasyon sertifika maritim e pou annan bann vol ant Sesel ek Georgia i bann lagreman ki pou ranforsi relasyon bilateral dan domenn transpor. IMO, it's in kree en standar pour bann pei, e tou sa bann pei, si zot sinyen lagreman ant Sesel avek zot pei, nou bann sertifika pour nou bann maren i ganny aksepte. Savedir SMSA, li i fer bann kour, ouswa nenport kour dan lemonn, e Seselwa i ganny sa akreditasyon apre ki in fer son bann kour. E si nou siny lagreman ek bann lot pei, bann lot pei i aksepte nou bann sertifika seafarers maritim. Georgia i premye pei ki'n pe travay avek Sesel, e nou'n anvoy zot premye draft, e anbasader la, ler i tourn Ethiopia kot i sitiye, i pou reanvoy sa draft amande pour nou annan sinyatir. Swa i pou vin isi Sesel, ouswa enn nou zofisye i ava al sinyen. Dezyenmman, nou'n diskit lo avyasyon. Georgia pe diskit avek Sesel pour zot kapab anvoy zot avyon isi Sesel, e osi pour donn nou akse avek nou avyon pour al Georgia. Zot in idantifye Sesel konman en landrwa kot zot sitwayen ti ava kontan vizite. E sa i anliny avek ouvertir Sesel pour bann viziter ek bann nouvo market pour vin isi Sesel pour fer marse nou lekonomi e nou tourism industry. Lo kote Sri Lanka, O Komiser Shrimal Wickramasinghe in ofer led son pei an term korperasyon, lenfrastriktir, spesyalizasyon dan lotorite sekirite maritim e lotorite lavyasyon sivil. Mon'n idantifye serten area, par egzanp, nou bezwen plis led profesyonnel, plis expertise dan SMSA. Nou bezwen menm bann fasilite, par egzanp, en bato, pour nou kapab ranpli manda SMSA, e son manda se safety, security lo nou losean. E nou bezwen ganny akse pour nou asire ki bann viziter, bann touris ek Seselwa i safe and secure. Pour Seychelles Civil Aviation Authority, mon'n menm sizere ki pour nou kapab annan ranpli nou manda pour bann airstrips ek bann aerodromes partou Sesel, enkli lo nou outer islands, nou bezwen, par egzanp, en pti avyon. E tousala pe ganny regard ladan, e Son Ekselans ki li osi en pilot, e i konnen kantite keksoz avek aviation, li osi i annan son bann kontak, e son pei, of course, ki annan bann spesyalizasyon, bann expert Sri Lanka. Zot osi zot pou regarde ki mannyer zot kapab ed Sesel ek SMSA ek SCAA dan sa bann domenn. O Komiser Sri Lanka pour Sesel in eksprim son antouzyasm pour travay avek sa minister. Very frankful discussion. It was very interesting and we are very keen to work together with the Transport Minister and the ministry, and also be involved with their infrastructure development, and also they have expressed saying that they'll be giving their priority list to us, where we can look into it and then see how we can assist the Seychelles Transport Minister and the ministry to further develop the cooperation between the two countries, Seychelles and Sri Lanka. Minis Derjacques in dir ki dan sa prosen semenn, son minister pou ganny plis lenformasyon e kapab deside kan pou finaliz sa bann lagreman. E anbasader la Georgia pour Sesel in fer rankontre, fer kozri avek Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne. Dan sa rankont, ti osi annan Depite Speaker Lasanble, Gervais Henrie, Clerk ek Depite Clerk Lasanble. En kominike sorti kot Lasanble Nasyonal i dir ki Msye Mancienne ek Msye Dvalishvili in diskit defi ki le de pei pe rankontre fas a pandemi COVID-19 ek bann domenn korperasyon ant le de pei. Zot in osi promet pour ranforsi relasyon parlmanter ant le de pei atraver bann group lanmitye, en size ki Anbasader Dvalishvili in diskit pli an detay ler in rankontre Chairman Komite Zafer Enternasyonal Waven William. Dirizan parti US, United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in anvoy mesaz felisitasyon pour Prezidan Linyon Afriken, Félix Tshisekedi, alokazyon 28yenm laniverser formasyon Lorganizasyon Linite Afriken ki an 2002 ti transformen e vin Linyon Afriken. Mesaz Dokter Herminie note ki istoryen pou aksepte ki devlopman politik lo kontinan Lafrik, parey in arive, pa ti pou posib san OAU. In dir ki sa 58yenm laniverser sa lorganizasyon ozordi i en letan pour fer refleksyon lo bann defi ki Lafrik pe fer fas avek ozordi. Dirizan US in partikilyerman fer remarke ki lo pwennvi ekonomik, Lafrik napa bokou lavantaz, menm si kontinan ki pli ris o monn. E mesaz Dokter Herminie, i dir ki sa lenzistis fodre absoliman ganny konfronte. Parti One Seychelles i swiv dan lepa Prezidan Larepiblik pour swet tou Seselwa en bon fet Afrik. Sekreter prensipal e prezidan par enterim sa parti, Peter Sinon, i dir ki i zwenn avek tou bann frer ek ser lo Grann Ter pour demande ki nou kolektivman met bokou plis zefor e donn bokou plis latansyon diversite nou lar, nou kiltir e nou leritaz, ki annan en varyete tre enpresyonan. Sa parti i dir ki atraver nou lar, nou diferan kiltir e leritaz, lemonn i kapab vin pros avek nou e konn nou soufrans, nou lazwa, nou langwas e nou manni distenge ki form sak nou karakter konman bann desandans Afriken. Parti One Seychelles i dir ki nou listwar i kontinyen inifye nou dan nou zefor pour sirmont bann defi pour nou devlop nou pei e nou pep respektif anba parasol Linyon Afriken kot tou pei Afriken i manm. E zisteman, en legzibisyon in organize ozordi kot Galeri Carrefour des Arts pour selebre Lazournen Lafrik. Se stilis Christine Reginald ki ti pe partisip dan sa legzibisyon, i ti pe montre son bann travay artizanal. Sak ki'n fer avek goni, pers ek latwal lafler, i enn de bann louvraz ki stilis Christine Reginald in vin demontre dan sa legzibisyon ozordi. Plis bann travay ki Christine i fer i bann keksoz ki resikle pour donn en nouvo figir sa bann prodwi. Konsey Nasyonal pour Lar ki'n organiz sa legzibisyon pour komemor Lazournen Lafrik e Christine ti sel partisipan. Mon'n met en pe lanfaz lo resiklaz, akoz parler i annan bann keksoz ki nou servi, i ankor bon li, me selman kekfwa son labote in tant pour en pe perdi, oubyen swa in deplise, in dekroke, oubyen in blansi, me selman ou kapab servi. So dabor prezan mon dir, ok, nou kapab anmas sa bann vye brasle ki dimoun ti pou zete, mon donn zot en nouvo figir, en nouvo kouler, i ganny plis valer. Apre osi bann zanno osi ki dimoun ti pe mazin zete. Apre bann retay latwal ki letan mon tay en lenz i reste bann bout. Mon dir, mon pa zete, mon ranmase, sanmenm sa ki mon servi pour rekouver bann brasle, pour rekouver bann zanno. Apre bann soulye osi, kekfwa osi in deplise oubyen son kouler in blansi. Mon advise dimoun kapab anmennen, mon kapab donn zot bann soulye en lot kouler, en lot valer, osi byen ki bann sak ki ankor bon, petet ki'n desire, nou kapab redonn zot en lot kouler. Christine i dir ki i en artis ki war lenportans kiltir Afriken e in vin demontre sa dan son travay pour montre Seselwa valer kiltir sa kontinan. Pour mwan, Lafrik i annan en gran valer. Mon kontan nou bann pei Afriken, sirtou nou seve, nou kouler, osi byen ki nou groser. Nou sorti dan Lafrik, mon kontan, i pei ki, i kontinan ki mon krwar i pli ris dan lemonn pour mwan. So, vi ki Sesel, nou en pti pe style Eropeen nou. Prezan mon dir, why not nou pa fer nou Seselwa kontan nou Lafrik, anmenn en pe bann valer Lafrik ki nou pa pe mazinen i annan valer, anmenn li isi pour fer nou bann dimoun apresye. That is why ki mon'n anmenn en pe bann valer Lafrik. Sa legzibisyon pou ouver pour 3 semenn e dimoun pou kapab pase pour vin vwar travay sa artis e menm aste. Dan beach soccer, i paret ki parkour Sesel dan staz final tournwa AFCON ki pe fer Senegal pou termin dan staz group. Sa apre ki yer lekip ti sibir son dezyenm defet dan sa tournwa. Bann zwer lantrener Don Anakura pou perdi 7 gol lo 3 kont Mozanbik, rezilta ki kit zot dernyen dan group B. Apre zot performans ase remarkab kont Marok Dimans, Sesel ti'n vin avek lentansyon amelyor zot kalite zwe kont Mozanbik, lekip ki ti fer tonbe Lezip dan zot premye match. Ti en premye tyer kot keksoz ti pe byen marse dan plan zwe Sesel, kot la zot pou tenir zot oponan pour en bon 10 minit zwe. E ti ver lafen sa premye tyer ki Sesel pou sibir en pe presyon bann Mozanbiken, kot la dan lespas 2 minit, sa lekip an rouz ek nwar pou met kat gol, kot la Manuel Nelson e Jose Uran pou met de sakenn. Sitiasyon ki ti destabiliz kalite zwe Sesel. Dezyenm tyer ti pli meyer pour Sesel, kot la zot pou reziste presyon zot oponan, menm si zot pa ti kapab met gol, e bann Mozanbiken osi pa ti kapab trouv semen pase devan keeper Travis Cado, ki ti les skor alafen 24 minit zwe touzour 4 gol lo 0. Ti dan dernyen bout sa rankont ki Sesel pou fer match egal avek Mozanbik, menm si bann Mozanbiken pou met ankor trwa gol, me Sesel atraver Terence Samad, Ronny Bomboche ek Lordy Sinon pou redwir skor. Me sa pa ti ase parski zot pou perdi sa match lo skor 7 gol lo 3, ki fer zot sibir zot dezyenm defet konsekitiv, rezilta ki kit zot touzour dernyen san okenn pwen. E an se moman Sesel pe zwe zot dernyen match group, e sa i kont Lezip, lekip ki trwazyenm e ki parey Sesel napa okenn pwen. E ozordi, avan zwe zot dernyen match group kont Lezip, nou lekip ti ganny sans koz avek lantrener lekip nasyonal beach soccer, Don Anakura, apre premye de performans lekip Sesel kot sa konpetisyon AFCON. Wi, premyerman, mon krwar mon bezwen remersye tou bann zwer pour zefor ki zot in mete ziska la. Mon krwar, onetman, nou pa'n ganny ditou match preparasyon pour sa konpetisyon, eksepte sa de ki ler nou'n ariv la, e mon krwar sa de match, menm si nou'n perdi heavily, in donn nou en kantite pouvwar, e menm bann marmay, sirtou avek zot match fitness. E par kont, i ankor annan en kantite sirman pour ale, e sa level konpetisyon ki nou pe zwe, mon krwar nou vwar i vreman o pour nou beach soccer. Prenan kont osi ki Mahé, foutbol pa ti pe ganny zwe, sirtou lo nivo klib. Me mon krwar sa de match in anmenn nou en bon pe pour nou de match ki nou'n zwe so far. Kot mon ase satisfe, wi, avek en pe, me selman mon konnen nou ti kapab, petet, avek pli bon preparasyon, en pti pe pli byen. E par kont, mon krwar pour nou match ozordi, nou napa lot swa, nou bezwen ale gannyen akoz i pou donn nou en slim chance pour nou kalifye. Sinon, nou konnen nou out. Me mon zis en pti pe dezapwente petet avek lafason ki sa fixtures i ete akoz i annan sanzman dan fixtures depi nou'n monte e nou, nou pa pe tro ganny lenformasyon. Me Lezip i dan nou pool, dan nou pool i annan kat tim, i pa ankor zwe osi avek Marok, me yer toulede in poze pour zwe ek nou. Mon zis pa ganny konpran why, but nou'n sey kit sa pli ba posib e sey motiv bann zwer pour nou sey ganny en viktwar. E mon hope ki wi, bann marmay i deliver, ki nou kapab ganny en viktwar ozordi. E se la ki nou ariv a lafen bilten, me avan kite, mon rapel ou bann pwen prensipal. Proze leksplwatasyon kannel i premye ki gouvernman i lanse dan kad son progranm pour eksplwat bann resours natirel pour benefis ekonomik pei. In estimen ki sa bann drog ki'n ganny sezi letan bato gard lakot ti entersepte en bato lapes resaman i lavaler anviron 20 milyon roupi. Dan Lasanble ozordi, Jenny Letourdie in pret serman konman nouvo manm pour parti Linyon Demokratik Seselwa. Lasanble in kondann sa video ki ti pe sirkile ki montre zanfan pe fer aksyon endesan e Minis pour Lasante ti pe reponn kestyon lo COVID. Prezidan Ramkalawan in akeyir anbasader Lazorzi pour Sesel State House e diskit size korperasyon. Mersi pour swiv bilten e bonswar.